að ræða eina æfingaleik íslenska liðsins áður en haldið til Englands. Stelpurnar okkar voru lengi að finna taktinn í dag en fyrri hálfleikurinn var ekki nógu sannfærandi í Póllandi. Allt virtist stefna í markalausan fyrri hálfleik en að loka andartökunum komust heimakonur í forystu. Ísland var 1-0 undir þegar flautað var til hálfleiks. En stelpurnar okkar komu mun beittari til leiks í síðari hálfleik. Berglind Björg Þorvaldsdóttir jafnaði leikinn á 7. mínútu síðari hálfleiks og Sveindís Jónsdóttir kom okkur í forystu andartaki síðar. Agla María Albertsdóttir kom inn á sem varamaður fyrir Karolínu Leifu Viljámsdóttur þegar stundarfjórðungur liði leiks. Hún kom sér í skotfæri og leta sjálfsögðu vaða. Boltinn söng í netinu.